Сарсын сарсын сарсыарда сайархаллан сарытыы Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар, биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүрүм мэхээлэтэ, Кумайтаанна чинчии үнүстүүтү үлэһитэ, суруналыыс Тапсы. Бүгүн 679 биэрии, режиссер Екатерина Голикова, эппэрээтэр Антонина Климовская. Бүгүн биһиги тыл ырытыахпыт. Тылы урут элбэхтик ырытар этибит. Билигин ол ырытыыбыт арый сэдэхсийэр курдук дьон өйүн-санаатын үөрэтэн, тыл култууратын уустук боппуруостарыгар арый өйдөрүн-санааларын үөрэтэн, саха тылыгар сыһыаннаах өйдөбүллэргэ үөрэтэ сатыыбын. Ону дьон хайдах ылынара өссө билигин биллибэт курдук сурук-бичик кэлбэт буолла. Итини мин сатаан тойоннообоппун. Оттон биир эмэ сиргэ сырыттахха иһин истэбит дииллэр. Ол аата иһин сөбүлүүбүт диэн буолар. Истэбит диэн олохтор араадьыйаларын мөҕүттэллэр. Бу биһиэхэ араадьыйа суох буолан дьэ эрэйдээтэ диэн хороҕор кэлэн иһэн баран хаалар диэн, хороҕор атын долгуну кытта хосуһа сылдьар диэн. Онон бу биэриини аанньа истибэт буоллубут, сорох иргэ өссө олох да истибэт буоллубут диэннэр хомойоллорун этэллэр, хомолтолорун. Ол аата иһин истэр эрээри суруйар киһибит суох буолбут. Иһин сөбүлүүр эрээри онтуларын биллэрэр туох эмэ тылы ырыппыккын санаа үллэстэн турук уруйар дьоммут суох буолбут эбит. Урут кыра да үөрэхтээх оҕонньотторбут барахсаттар лиис үс гыммыт бииригэр да суруйдахтарына киэҥ, дириҥ санааны, сөптөөх анааны этэр буолаллар этэ. Ол үгэһи тутуһан билигин ити ытык кырдьаҕастар олорбут сирдэриттэн-уоттарыттан саатар ол аймахтарыттан дуу, дьонноруттан дуу, сыдьааннарыттан дуу ким эмэ тугу эмэ утумнаан суруйа үөрэнэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Ол бэйэлэригэр да туһалаах буолуо этэ, бар дьонноругар, ыччаттарыгар даҕаны. Ити тылы ырытыһыы дьиҥинэн ото киһиэхэ барытыгар кыаллыбат суол. Сорох тиэрэ өйдүү, сыыһа өйдүү мөккүһүөхпүн баҕарабын диир, ол гынан баран ол мөккүөрэ киниэнэ сыыһа буолаҕалар. Дьэ, биһиги куруук туттар тылбытын Билигин уларытан туттар буоллубут диэммин куруук этэбин. Холобура буурдук диэн. Ол тойугу убайбар дьиэлэһэн олорон туойбута, суруйтарбыта диэн холобур. Дьиэлэһэн олорон. Дьиэлэнэн олорон диэн этии литэрэтиирнэй уонна тыл үгэһин тэнийбит туттуутугар ити дьиэлэнэн диэн. Онно дьиэлэнэр диэн, онно дьиэлэммитим диэн, онно дьиэлэнэн олорон үөрэммитим диэн. Ону дьиэлэһэн диэн баҕар ити түөлбэ тыл буолуо, онон бу киһи сыыһа-талҕаһа диэн кэбиһиэхпин туттунабын. Дьиэлэс диэн, дьиэлэн диэни дьиэлэс диэн холбуу түһүккэ туттар түөлбэ баар буолуон сөп. Ол түөлбэ тыла бу киэҥ түөлбэ тылыгар хотторуохтаах, онон сурукка-бичиккэ дьиэлэнэр диэн тылы туттуохтаахпыт. Уруккуттан мин үөрэтэбин дьиҥнээх саха тылын туттуутугар, тыл үйэлээх үгэһигэр хомус тардар диэн тыллаахпыт диэн. Онтон атыннык эппэттэр этэ. Хомустуур, хомуска оонньуур, хомуһунан оонньуур диэбэттэр этэ. Ити олус куһаҕаннык иһиллэр. Хомуска оонньуур диэнэ көстө сылдьар. Бу играет на хомусе диэн нууччалыыттан туруору тылбаас. Биһиги бэйэбит тыллаах эрээрибит, терминнээх эрээрибит. Тоҕо хомуска оонньуур диэхтээхпитий? Ону ааһан өссө хомуһунан оонньуур дииллэрэ. Хомуһунан хайдах оонньуоххун? Хабылыктыыгын дуу, тардыалыыгын дуу мээнэ уоскар даҕайбакка олорон, тиискэр тирээбэккэ олорон. Бу тугуй хайдах оонньууллары хомуһунан? Ону инньэ диэтэхпинэ устудьуоннар күлсэр буолаллара, өйдүүр өттүлэрэ. Уонна ол хайдаҕай тоҕо күлүстүгүт диэтэххэ, ол тутан-хабан уонна хабылыктыыр курдук хамсанан көрдөрөр буолаллар. Ол аата хөпкө өйдүүллэр. Хомуһунан оонньуур диэн оннук олох сыыһа. Онон ити сыыһабытыгар хомустуур, тойуктуур диэммит эмиэ туттуллааччы. Учууталлар бөҕө, көннөрү дьон, төрөппүттэр ол хомус тардыытыгар үөрэтэр төрөппүттэр кытта хомустуубут, оҕо хомустуур игин диэн хаҥараллар. Хайдаҕай ол хомустуур диэн хомуһу хомуйар дуу, мунньар дуу, хайыыр дуу, оннук суох буоллаҕа дии. Хомус тардар. Бу тардар диэн тылбытын олох өйдөөбөппүт. Анан ону тардар диэн тылы кытта тутуннахтарына хомуска тардар дииллэр. Хомуска тардар. Хомуска тардыбаккына хомус тардаҕын. Онон ити төрүт уус тылларбытын дьиҥнээх саха тылын үгэһигэр мөккүөрэ суох баар тыллары бэйэтинэн туттуохтаахпыт. Онтон уларыйаҥалар буоллахтарына ол тылы байытыы да буолбат, тупсарыы да буолбат. Сыыһырдыы, дьадаттыы, дьүдэтии буолар. Ону өйдөөммүт саха тылын мээнэ-мээнэ уларыппакка, тиэрэ-маары хаҥарбакка, сөптөөҕүнэн хаҥарарга үөрэниэхтээхпит. Аны убайым кэргэнин олус да таптыыра, ытыһын үрдүгэр тута сылдьара диэн. Ытыһын үрдүгэр тута сылдьара. Итиннэ ытыһын үрдүгэр илдьэ сылдьара диэн тыл ордук. Бу истиил өттүнэн. Ытыһын үрдүгэр илдьэ сылдьара. Били Эллэй Боотур аҕатын хааһахха сүгэн айаннаабытын туһунан үһүйээммит күн бүгүҥҥэ диэри умнуллубакка сылдьар. Онон кырдьаҕаһы хааһахха сүгэ сылдьан сүбэлэт диэн этиилээхпит. Олус үчүгэй. Ол аата кырдьаҕаһы быраҕан кэбиспэккэ бэйэҕин кытта илдьэ сылдьаҥҥын сүбэлэт диэн илдьэ сылдьан. Ону дьэ ол сүгэ сылдьан диэммитин билигин уларытан ким таптаабытынан түбэһиэх туттабыт. Туох дииллэрий? Хааһахха уга сылдьан, хааһахха хаайа сылдьан игин диэн этэллэр. Үчүгэй сылдьан диэммит ол араарбакка диэн бэйэтин кытта илдьэ сылдьар, харыстыыр үчүгэй суолталаах. Оттон ол хаайа сылдьан, уга сылдьан диэн буоллаҕына тугуй да ол мал үһү дуо? Ол аата тумнары уган кэбиһэр буоллаҕа дии барытын. Хаайа сылдьар, тууйа сылдьар буоллаҕына. Онон итиирдик тыл суолтатын өйдөөбөккө хаҥарыыбыт элбэх. Тыл суолтатынан ситимнэһэр. Ол ону суолтатынан ситимнээн хаҥара үөрэниэххэ. Мээнэ хаҥарартан тыл алдьанар, сыыһырар олох киһи иилэн ылбат тыла буола хаалар. Ол иһин тылбыт өлөр буоллаҕа дии. Итинник уларыйыы алыс элбээбэт буолан. Тылбытын барытын тиэрэ уларытар буоларбыт. Тылбыт сүөгэйин, сүмэтин бүтүннүүтүн соппоҥ оҥорон кэбиһэммит, киһи туттубат тыл оҥорон кэбиһэммит тылбыт өлөр. Ол иһин дьэ итини өйдүөҥ. Аны былыр үйэҕэ өлөн хаалбыт дьоннору дьэ 100 сааһын туолла, 100 сааһын туолар, игин дии-дии хаҥар да хаҥар, аймахтара кытта аньыырҕаабаттар да ити кинилэр аньыы дии хайдах тыыннаах киһи курдук сааһын туолла диэххэ сөбүй өлбүт киһини оччо саастаах диэн ким кэпсиирий дьиҥ олоххо отто урукпутугар бичикпитигэр көннөрү хаҥабытыгар ити барыта дьэ саас да саас 100 сааһын туола олох итини хайдах да үөрэппит иһин өйдөөбөттөрүттэн киһи хомойор. Олус улахан үөрээ да уһуох киһиэ олох судургутук өйдөнөр тыл ити. Дьиэ-уокка холобур эһэлэрэ өлө хаалбыт буоллун, эбэлэрэ өлө хаалбыт буоллун. Өлбүт, ол аата 70-угар өлбүтэ диин сылдьаллар. 70-угар өлбүтэ буолла. Билигин баара буолла оччото буолуо этэ диэн. Билигин баара буоллар оччото буолуо этэ диэн. Ол аата сааһа бүтэн хаалар, сарбыллан хаалар. Сааһа сарбыллыбыт. Ол аата өлбүт. Дьэ бу. Онон ити 100 сааһын, 80 сааһын игин диэммитин олох сыыспакка туттуохтаахпыт. Куһаҕан ити. Өлбүт киһини күлүү гыммыкка дылы оччо хааһа буолла дии сылдьар хайдах табыллыай? Олох өйө суох быһыы буоллаҕа дии. Билигин биһиги босуобуйа биэрэр тэрилтэлэрбит үлэһиттэрэ син сахалар бааллар быһыылаах быыстатан дэҥҥэ араадьыйа телевизорга кэлэн кэпсииллэр. Ол хаҥардахтарына сахалыы хаҥара үөрэммэтэхтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ. кэпсээбэттэр быһыылаах баран кэлэн инньэ гынан дьэ тиэрэ-маары этиилэрин ситимнээбэххэ гын хаҥараллара үгүс. Уонна бу сахалыы хаҥарыллыах тылы нууччалыы хаҥараллар. Тоҕо? Ону билэ сатаабаттар. Аны этиини оҥороллоругар тыл онно уларыйдаҕына этии өйдөбүлэ уларыйан хааларын биһиги өйдөөбөппүт. Этии өйдөбүлэ уларыйан хааларын. Ол сурукка кытта тахсан хаалар. Бу Саха сирэ хаһыакка маннык суруллубут. Аны оҕоломмут дьахтар балтараа сааһыгар диэри икки оҕолоох буоллаҕына икки төгүл пособиета улаатыахтаах диэн. Икки төгүл пособиета улаатыахтаах. Ол аата хастыы ый буола-буола ыйга иккилиитэ улаатыахтаахтыы. Дьэ, дьикти дии, киһи өйдөөбөтүн курдук, буккулларын курдук. Онтубут дьиҥинэн маннык буолуохтааҕа эбит бу. Аны оҕоломмут дьахтар балтараа сааһыгар ити оҕоломмут дьахтар оҕото буоллаҕа дии, бэйэтэ балтараа сааһа буолуо Оҕоломмут дьахтар оҕото балтараа сааһын туолуор диэри икки оҕолоох буоллаҕына босуобуйата икки төгүл улаатыахтаах диэн буолуохтаах эбит быһыыта. Эбэтэр олох атыннык оҥоруохха. Бу икки оҕотугар босуобуйата улаатыахтаах. Босуобуйата икки оҕотугар улаатыахтаах диэн этии быһыылаах. Өссө бу ааҕа олорон өйдөөтөххө. Босуобуйата икки оҕотугар улаатыахтаах. Икки оҕотугар эбиллэр. Иккиэннэригэр. Ол быһыылаах. Биир оҕоҕо икки төгүл эбиллии буолбатах быһыылаах. Онон дьэ бу киһи муна хаалар дии. Чопчута суох этииттэн. Онон этии чуолкай буолуохтаах, ити суут-сокуон тыла буолар, олох киһи мунаарбат гына суолталаан хаҥарарга биһиги үлэһиттэрбит үөрэниэхтээх эбиттэр. Аны бу босуобуйаларын сокуоҥҥа тирэҕирэн төлүүбүт. Сокуоҥҥа тирэҕирэн төлүүбүт. Тирэҕирии диэн тугуй? Ол тирэҕирэннэр кинилэр бэриллибэти биэриэхтэрин сөп. Ол көрүллүбэти. Оттон сокуоҥҥа олоҕуруохтаахтар. Ол сокуоҥҥа, ол ыстатыйаҕа олоҕуран төлүүбүт диэн. Оттубут тирэҕирэн буолаалар. Ол бэйэлэрэ күүстэринэн, баҕаларынан биэрэр курдук. Дьиҥинэн ол сокуон бэрдэрэр буоллаҕа дии. Сокуон бэрдэрэр, ол аата сокуоҥҥа олоҕураҕын. Ол сокуоҥҥа олоҕурбат буоллаххына, дьэ, табыллыбат. Аны хаһыат сороҕор сыыһалаах алҕастаах тахсааччы, дьэ ол алҕас тахсыыта диэн төрүөтэ элбэх, киһи сыыһан кэбиһэриттэн эрийэ өйдөөн дуу, алҕаһаан иҥин барбытын киһи көрбөххө хаалааччы. Ол оннук түбэлтэҕэ көннөрүү биэрэр эрэдээксийэ көннөрүү. Урут Кыым хаһыат көннөрүүнү биэрэр этэ, оттон СОС Якутияттан көрдөстөххүнэ да, туруорустаххына даҕаны биэрбэт буолар этэ. Биир эмэ түбэлтэ обкомҥа сыһыаннааҕын буоллаҕына эрэ көннөрүү биэрэр этэ. Ол аатын харыстанан. Уонна киһини көннөрү биирдиилээн киһини улахаҥҥа уурбат, аахсыбат буолан. Ол кини кыһалҕатын, кини суобаһын улахаҥҥа уурбат буолан. Оттон бу алҕас тахсыбыт киһи буоллаҕына, тустаах киһиэхэ ыарахан, куһаҕан, дьон күлүү гына да сылдьыан сөп, туох баҕарар буолуон сөп, сыыһа өйдөөн кэбиһиэн сөп. Ол иһин олус сэрэхтээх. Дьэ ол иһин көннөрүүнү ити суобастаах эрэдээксийэлэр көннөрөллөр диэн мин да өссө манна чопчулаан биэриэхпин сөп. Чопчулаан биэрдэхпинэ табыллар. Дьэ манна киһиттэн көрдөһөллөр дуу, эбэтэр дьоҥҥо дьэбэрэйдээн эрэ кэбиһэллэр дуу, бу киһиэхэ сыһыаннаах маннык алҕаһы таһаардыбыт, онон бырастыы гынарыгар көрдөһөбүт, илдьиттээһин дити бырастыы гынарыгар көрдөһөбүт. Бырастыы гынаргар көрдөһөбүт диэн буолуохтаах. Ол киһини аатын ааттаабыт буоллахтарына, бу киһи туһунан бэчээттиирбитигэр маннык алҕаһы таһаардыбыт, онон бырастыы гынаргар көрдөһөбүт диэн буолуохтаах. Ону бырастыы гынарыгар көрдөһөбүт диэн гынарыгар ол оччоҕуна ону ким ааҕан баран тириэрдиэхтээҕий киниэхэ? Бырастыы гынарыгар көрдөһөбүт диэн. Онон ити эмиэ куһаҕан алҕас буолар. Онон тустаах киһи бу миэхэ бэйэбэр эппэккэ миигиттэн бырастыы гыннарбат дьон эбит. Хайдааҕы дьоннору илдьиттии сылдьаллар, дьэбэлэйдииллэр диэн кэбиһиэн эмиэ сөбө. Хайдах чопчу мин туспунан суруйууга алҕас тахсыбыта, онон миэ сыһыаннаан мин ааппар көрдөһүөхтээхтэр диэн. Сөп. Аны тардыы сыһыарыытынан үөскээбит тыллары уларытыыга олох бары кэриэтэ алҕаһыыллар. Хайдаҕый ити? Холобура, Кыыл Уола аатынан үҥкүү театра диэн хоруйуохха сөптө, хаҥарыахха сөптө. Кыыл Уола аатынан диэн. Дьэ бу итинник ол кыыл уолларыгар эрэ сыһыаннаах буотах тардыы ситиминэн холбоспут тыллары уларытыыга бүтүннүүтүгэр баар ити. Ол Амма Аччыгыйа арамааныгар диэн. Амма Аччыгыйын арамааныгар диэбэккэ, Амма Аччыгыйа арамааныгар диэн. Амма Аччыгыйа сааскы кэм арамааныгар диэн кэбиһэллэр. Онон ити олох худургу биллэр суолу биһиги сыыһарбыт. Тылбытын биллэн турар байыппат, тупсарбат, ырааһырдыбат, сыыһырдар, дьүдэтэр, алдьатар эрэ. Онон биһиги бүгүҥҥү биэриибит манан бүтэр. Өйдөөн истибит дьоҥҥо махтал, аныгыскы биэриигэ диэри. Сан кэнчээри ыччатыһын кэскиллирин тустарын түстэтэлээн биэрэммин уруйай хаалата бин арахпатыгар кынаада алҕаталаан силэйдим Буллунук туора баҕар дуу сатсын сытсын сатсырды сатсын сытсын сатсырды.